Kalpak elim jakşele, bular akınga kolun çap jele. Ağayın elim kol çapsan akındar sözün tap jele. Kırgız degen mıhtın el anıgırandım barın ayt dele. Emin oylop oltursam ağayın göngül böldüңөр arkıl aytkan sözdörgö. Akındar göngül burudan arbınmında gözdörgö. Tögültüp aytat sözdörün tökmölөр emes özgörmö. Süйлөгөндөн negizi tuğandar ırdagan oңой tökmөгөн. Kırgızday mende kımbat çok, Kırgızga mende kıybat çok. Kıdırsan dağı düynönü Kırgızdıkınday sımbat çok. Antkeni Kırgız elimden üçkürböz çalıcı gitti. Ür kızınday perise oylop oylop oltursan nanga tolgon dasmalı, danga tolgon özönü. O jakşıga tolgon tegize Teңирden bizge çoң belek. Tegerenip bir жылda 4 mezgil birdey gelişi. Bolbosa jaşartat içsen suları, janjırgatat jemişe. Askasından kar getpes, askadan karı getpegen. Adamdın butu jetpegen, ala toğusu bir ukmuş arçaga tolgon serisi. Uvadan kılgan kudaydın, menimçen uşunday çıkar beyşiği. Şekerbekte yağabız 50 yaşka geldi dep. Erteden beri barыбыз 50 yaşın oy belgilep. Jatkandığın el bilet, Şekerbekte yağayım dastandığın el bilet. Ustatım uluň Elmirbek, altanım menen bir jürgön. Adamdın barın süydürgön, 50 yıldık içinde eçenemge keng ülgürgön. İdeyat degen ırları, ırda olda otursa ağayın elim jırgadı. Akkalpak Kırgız tыңdadı, Bişkek Batır jastanı, bir okmuş kılıp jaskanı. Ada Kırgız elimden bolup jatat askarı. Oşondoy bolgon oylosam jarata bersin çıkarma. Bolbosoň oylop oltursan jakında sıymığa kabız. Obonum dağı jas dele, Şekerbekte agayım sözün dağı jas dele. Görüşpöy gantip getem dep, görüşpöy gantip ötöm dep. 50 yaşka gelgende kabılı bagam süyügö. Azır dağı bul kesten ardaklı bolup jürüdü. Antse dağı tuğandar, antkenin oylop oltursan süyüsüz akın arıbayt. Süyü degen bilesin jüröktördy darılayt. Жүзgө çıksa da jaşıňar jürök kurgur garıbayt. Akırkı gezdi karasa, azrağımdan başın adaşat. Aytkanda sözdü kalыстap, adamdıktan alыстap. Argayda Kırgız baratat, argimin özün tuğra dep. Argimi ağım talaşat. Oylop oylop oltursan ata joldan alыстap. Argaysın elge çalıştap, atkanı jürök kanatat. Jakşı joldan alыстap, jat eldin erçip çalıştap. Jatkanı jürök karatat, ulu Kırgız narkına. Türköylör degen bul gezde düşürüp gelet karatak. Kırgızlar Kırgız boluğunu kımbat görüp bağlasak. Oşondo tegeregi biz Kırgızdı teң ata görüp samaşat. Kanteyin anı bilgenge halkıma jetpey jatkan seyt. Kasımdağı parasat jurtuma jetpey jatkan seyt. Jusupdağı parasat andaydan alыс bololu. Ge bolboso gebirlerdin sözdörü kıçıştırat tileňe. Gebirlerdin aytkanı geltire deken jiningde. Azır özgörtkönдөй kiyimde, özgörtsök deyt giminde. Özgörtöm dep giminde, Kırgız özgörtüp alba dilingde. Uluň eldin urpaga unutbaş gerek gimingde. Aljağı bolsun aljağı, aytılsın sözdün ardağı. Emi Şekerbekte yagamdın ırına göngül bölölü. Eçen kılıň aytılgan sırına göngül bölölü. Ustatыбыздын бүгүn bir gecesine geleli. Erteden beri karata
barata, eçem boldu tamaşa, janatan beri karata, jakşı ele boldu tamaşa, akındardın ırına, el bolot deyt o taraza, akındar gelip ırdasın, ağayın elim bağlasa, oşonduktan oylusum, ustatım Elmir aytkanday, toygongo kılıp kanagat, torpokta canım bağalat, uşul düğünün amanat, ustum bolup kim kalat, halkka kızmat kılbasan, kaska kalat jamanat, dal oşonun sыңары, şekerbekte ağayım, kırgızka kızmat kılıuda, kırgıyday kanat sabalap, ebegeysiz zor dölöt, emgegin kana jaralat, tuğanbay jolun joldogon, tuğbasa talant ondogon, oşolordun içinde, kırgız dep sokkon jürögü, kırandardın bürövü, ardaktın uşul ağaydı, ardaktap sıylap jürölü, antkenin ağayımdın oylosum, harubak elim koldoylu, har kimder algan sıylıktın adılıp alsa bolboybu, jengeçender algan sıylıktın el süygön ağam alsa bolboybu. El akın bolsun şekemde velimiz çoğu koldoylu, antkeni bugün oylasam aytış gerek seskende, el süygön ağam şekerbek el akın bolçu keskelde, antkenin hazır oylasam uluğun ukmuş namdardı, anday mınday ırlardı, ırdagandar alıştı, şaytangan okşop oylasam bilegender alıştı, kırgız narkın ay tövür bilbegender alıştı, andan göre tuğandar akındarın ezerten oylop gelet alıştı, koldop gelet namısты, şekerbekten ağabız baştap gelet jarıştı, şegi жоқ sonun akın dep jerimiz kırgız tanıdı, el akın bolsun ağay dep bugün tilep turgan malыбыз, aldını göstöy ağamdı süröp turgan malыбыз, eriteden beri bir yerge gelgendergen rahmat, alakan çap kol çap bergendergen rahmat, şekerbek ağam geçesin görgöndürgön rahmat, göңүлдөрүн özgöçö bölgöndürgön rahmat, akındardın avıdan jatasızlar kuvattap, sıylaşıp elim ötölü, ustatım Elmir aytkanday, gördüğünün kızığı gözüne gözü jukkança, maşinengden kızığın angalparıp tıkkança, sıylaşıp jürüp ötölü sıyçıldıktın kadırı, çirkin ay gödöndön canın ey çıkkançı. Amansızlar bu gelgen el, bugün akınga bata bergen el. Hay kölümdön beri karay alban jonu jengen el. Akın dep batan üygön elden, akın dep jaşap jürgön el. Kana bir şerdenip turup kol çapçı, şekerbekti süygön el. Bütbösündeylin uşundayın, elimde jakşılıklardın esebi, kalo tilek degen bar, anıdan ırday geteli, ağaydan alıp akbata, biz dağı biyik jaka jeteli, şekerbekte ağayım, ırdın tökkön dalayın, şekerbekte ağayga, bugün jakşısın ırdın kalayın, 50 yıldan kıraçı, emgegün bugün bağlayın, alıstan berin el gelip, filarmonya termelip, şekerbekte ağama, havudan bugün dem berip, turganın ardın ırdayın, akınga göңүл avıdan, burganın ardın ırdayın, jana Temirbek dostum alganda, Temirbek dostum aytkanday, şekerbekte ustatım, el akın namın alsa dep, göktөгү yıldız öңdөнüp, sizlerge mına jansa dep, ağıyjaka jetettir, anın akındar aytıp teridese, emnesin ökmöt ökmöttün, şekemeң el akın namın berbeseң. Elimden koldop jatkanın oy, bul
Жылдағы қолдоп жатқанда белгіңер, Шекербектей ағайды бүгін ауыдан сыйлап келдіңер. Ағайын туған қарачы, ақ қалпағы башында аталарым келіптір. Аман болғын олым деп ақ батасын беріптір. Болбосаң апаларым да келіптір. Алдағы бүгін қарачы жақшылыққа шеріктір. Ошолорудың барысын төгі ұрыдап туралы, атпай жұртқа көңілді бөлі ұрыдап туралы. Жана досым айтқандай, азыр киминди дағы қарачы өзгөртөм деп жатышат. Андай қылған адамдар чоңға таға батышат. Ырда-бырда олтырсақ, ақындардан ыр шығат, жалған шықпай чын шығат. Ақиқаттың илгертен ақындар айтқан емес пе? Ақындың озын ким тыят? Ошон үчүн туғандар ақындардың барысын қолдоп келіп қарачы. Ары намысын қырғыздың қорғап келіп қарачы. Тұрғаның ары чоң бақыт, ақындарған ақбата, сұңғаның ары чоң бақыт. Ақбата деген ақбата, алырымды байыртан, қылғаның ары чоң бақыт. Емін кезелтен қарап олтырсақ, кезінде 92-ші жылында, болбосо 93-ші жылында, қадимки 20-шың еле қылымда, Шекербектей ағайым, атайын келіп борборға, ошондо түшкөн турбайбы, ақындық деген чоң жолға. Ошондо туған бай менен бір жүріп, туғандарды күлдіріп, ашыкен менен бір жүріп, атпай жұртты сүйдіріп, естекен менен бір жүріп, елі жұртты сүйдіріп. Ошолордан ақбата алғандығын айталы, алардың ерчіп қарачы, арқыр-арқыл жерлерге барғандығын айталы. Ақындық деген өнөрді албандығын айталы, ечен деген қарачы, жана Бишкек батырған оқшоғын дастанды жасқандығын айталы. Болбосы қырғыз адабият менен шектелбей дүйнөлік адабият дағы бар. Ал жағында мынакей қазғандығын айталы. Сіздердей болған күйөрман тапқандығын айталы. Аларады терме санат ыр менен баққандығын айталы. 7 миллион қырғызға жаққандығын айталы. Емің айланайын туғандар. Қырғызда мындай мақал бар: Құдай қошқон негізі құда болот, турбайбы пайғамбар қошқон дос болот. Досың барда жалаң бір жақшылықтар қоштолот. Дал ошонун сыңары, достору да келіп бір құттықтап тұрған уағы. Аларды дағы күттірбей арадақтап кезек суналы. Кездешпей қантып өтөм деп ыр шығарған ағабыз ағадаңырдан салабыз. Болбосо Бейшекеев сыймықтай ағабыз бар туғандар, оончулық жағынан даанабыз бар туғандар. Ушуң екіз алқардың ырын ұғып туғандар. Бүгін жырғап кетсеңер жарашат, а болбосо қошылып ырдап кетсеңер жарашат. Анындағы сыймықтай болған ағамдың силерге белгілуң рас жамалы. Аруақ мына қырғыз деп жарқып келет қавағы. Ошолорудың ырдасын сыймықтай болған ағамды анда бір сыйлап бір тосып алалы.